Diphu Harilal Basti along Karbi atum alongle along kebe keche aso atum kedothip atum aphan kachiterek nangji pu cheroktok Karbi atum kapachini chiklo jon throk chokdet aphi chiterekredet. Diphu Revenue Circle Office kaparlo Diphu rongsopi adunghet Harilal Basti along L Teron atum alongle patta dokok ta keche aso ason Mia Safikul Rahman pen adon atum patta avepin ta dothiplo. Lason thakthaksi APHLC maiphu retire IAS JI Kathar along ta inut Babul Chakraborty abang longle kachetaidetji aphan kabor-ilo. Laso alongle along cheroktok Karbi atum pen kedamtang Thangthang niphai throk arni adim along an humri damsi nujok somponlo. Lapen prapjin pen dak pen kachiterek-etji aphan sodak pen pachini tekanglo. Whistle Paipai niphai ingkoi ra pho arni an ke chiklo jon throk chokdet aphi pherangke abitung atum pen kelang chari asai dengpon thulo. Bonta lahai keche aso atum kachiterekji kali, longle kacheraidetji aphan sai dengpon thuronglo. Pinpor dame Karbi Anglong PGR VGR alongle along ke angtan pen kevang kebe keche aso atum apharo pharo suri suri adon an dolo. Tangte dak Diphu rongsopi along adon donni keche aso atum longle patta avedet ta ko-an aningkan pen lone hem chikimsi dobor-idet aphan anta chotharle pon thekthedet pulote adon pharo suri suri ahemtun atum aphan kosonsi katharle pon thekpo pusi cheroktok Karbi arat atum pen chethan pon rinti.